Täna teeme emadepäevaks rukkileivast soolast torti. Me kõik oleme harjunud tavaliselt, et emadepäeval viiakse mingi magustort, kas siis tehakse ise või ostetakse poest. Aga ma olen ise ka ema ja ma mõtlen, et mulle väga meeldiks, kui mulle tehtaks selline soolane eestimaise rukkileiva kodujuustu ja anšoovisega võileva tort. Selleks kõigepealt siis ma voodeldan ära vormi. Sellest katame põhja küpsetuspaberiga. Ma lõikasin natuke suurema paperi, et siit saame ka ääred lõigata. Kinnitame selle paperi põhja külge. Ja nüüd ma lõikan siis umbes selle vormi ääre kõrgused ribad. Siit ühe tükki paperitel, millega ma siis natukene määrin seda vormi, et see paber siia sisse kinni jääks. Kergelt tõmmata üle. Ja siis on juba lihtne need siia äärde sisse panna kinni. Nii tegelikult minust on hea igasuguste tortide puhul teha selle vormiga, et ei pea pärast lõikama seda torti siit vormist lahti, vaid kui võtad eemaldad selle katte ja ribad, siis see vorm kukub. Või tort on ise juba valmis, kukub välja siit. Nii. Ja nüüd ma lõikan veel need ääred ka ära, et see oleks meil kaunis. Nagu väike satsiga kookivorm. Vorm on voodeldatud, nüüd paneme selle lauale ootama. Ja samas tegeleme nüüd leivaga. Et selle tordi kaks kihti, nii põhja kui vahele, tuleb rukkileivast. Ma kasutan siia vormileiba, õhukselt viilutatud. Ja valida selline leib, kus ei ole väga tugevad koorikud, et siis saame kasutada ka seda. Et mul on hetkel värske leib, aga kellel kodus on jäänud seisma jäänud leib, võib täitsa pudistada, riivida seda põhja jaoks. Ei pea olema tükeldatud kuubikuteks, nagu mina teen. Värske leivaga on lihtsalt seda mugav teha. Ja nüüd teen siis suht pisikesteks. Ma leian, et kõige lihtsam on teda ikkagi lõigata väikesteks kuubikuteks. Nii väiksed, kui keegi tahab, aga võiks olla sellised mõnusad, et hamba on liiga suured tükid närida ei jääks. Ja leiba läheb siis selle tordi jaoks 300 grammi. Sellega katab ilusti selle kaks kihti ära. Vormi suurus on mul 24, et sellise vormi jaoks läheb siis selline kogus. Nii, leiba on meil nüüd tükeldatud ja nüüd praeme selle leiva siis 50 grammi võiga. Nii, vann on meil juba siin soojenemas. Ma loodan, et ta on mõnusalt soe. Sulatame või enne ära. Ja siis paneme leivakuubikud siia sisse. Ja siis pruunistame neid siin mõne minuti võis. Et nad on üle nii kõik igalt poolt võiga koos. Ja siis kindlasti peaks nad jätma siia pannile jahtuma. Et tordi põhja juba lähevad meil täiesti jahtununa. See on väga oluline, et mitte soojana panna, muidu sulab meil see kreem sealt vahelt kõik ära. Nii, nüüd on leib meil praetud ja segame kokku täidise. Selleks läheb vaja meil kodujuustu, 400 grammi, 100 grammi majoneesi ja 100 grammi hapukoort. Selles tordis ma gelatiini ei kasuta, vaid see täidis imbub mõnusalt selle rukkileiva sisse. Selles suhtes lihtne tort. Nüüd siis hapukoore majoneesi segu. Mõlemid siis 100 grammi, eks ole. Ja siin on mul 4 keedetud muna ja ma olen nad riivinud. Võib hakkida tükeldada, kuidas keegi soovib. Segan ära selle. Ja hakin ka hulka natukene tilli. Ja pole vaja mingit soola ega maitseained panna. Majonees annab natuke maitsekust meile. Ja vahele läheb
Anchoovist. Kas anchoovist või vürtsikilu, kuidas kellegile meeldib? Mulle meeldib natuke sinna vürtsikam, hapukam anchoovist siia. Ja anchoovist läheb 300 grammi. Ma tõssin ära kaunistuseks juba ütleme umbes 10 anchoovise fileed ja ülejäänd läheb täidisesse. Nii, nüüd ma võtan selle vormi ja laotan pooled nendest jahtunud leivakuubikutest siia põhja. Laotan nüüd pooled anchoovise fileedest pooltäidisest. Jälle leib. Nüüd anchoovised. Täidis. No siis läheb see tort meil, no ta võiks minna vähemalt 4 tunniks külmkappi, aga veel parem kui panna üle öö. Et kaunistada siis teda hommikul enne kui emale üle anda. Tort on meil nüüd 4 tundi külmas seisnud. Panin ta kaunile vaagnale juba ja valmistan nüüd kattekreemi või kaunistuskreemi. Siis selleks on mul siin 200 grammi maitsestamatu kodujuustu ja 1 dl hapukoort ja 1 dl majoneesi. Segan nad oma vahel kokku. Ja laotan tordile. Laotame pooleks lõigatud vutimunad siia. Ajutame siia kreemi sisse nad kaunilt. Ja keerame anchoovise fileedest sellised pisiksed kiluroosid. Ja torkame nad siia samamoodi munade vahele. Ja ma usun, et iga ema rõõmustab sellise tordi üle. Kui te teate muidugi, et teie ema on maiasmak, siis teete juba oma valiku ja teete talle magusa tordi.